idee van Orea Candles afkomstig is, ik wou altijd een kaars maken die iets toevoegt aan iemands leven. Een positief draai aan iemands leven. Daarom werk ik ook met aromatherapie. Het is healing en het brengt je in een heel goede sfeer. Eenmaal een Orea Candle aanschaffen, garandeer ik jou dat je geen andere zou willen. Shonantur, bon nochi, bon nochi, bon nochi. Bon tardi na Aruba, Boneiru, Kòrsou, e ABC-nan i Isla Riba. Wèlkòm, wèlkòm un dia mas ku un sita pa bo salú. Anto awenochi Rene Martina ta bay papia over nos hormonanan, kon importante i kuantu, mi ta kere mas bien kuantu influensha nos hormonanan tin riba nos kurpa. Sigur sigur laga mi no papia mashá, laga mi trese Rene en beeld pa asina nos por kuminsá ku un interesante programa awenochi. Rene bonochi, welkom un bia mas den Un Cita pa Bo Salú. Konta ku bo salú Rene. Wanta wanta. Wanta, un tene un pusha. Sí. Como de persona segun e edad ta bai gen e kos ta kuminsá sali i e tema ku nos ta papia di dje awe tambe ta un ròl grandi den esei. Dus kon tur kos ta wòrdu influensiá dor di hormonas. Nos a yega i tene di hormonas den kaso di menopausa, di kiko etcetera, pero ta te einan. Pero e koki ta asina, asina, asina omvattend ku nos por papia e siguiente sinku programanan riba dje mes na mori papia. Asta e parti ku bo a bisa e parti seksual, influensia si tin gana òf no gana etcetera, tur esei ta wòrdu influensiá dor di hormonas. Te asta bo bista hormonas por influensiá. Bo manera bo ta ripará realmente pa un bista bo bista bai atras. Niun hende ta pone asosiashon ku hormonas. Pero promé ku tur kos bon bon nochi televidentes, un plaser pa ta bèk i kontribuí kontribuí na edukashon di nos di nos nos hendenan i di mi mes en general, pasobra kada bia ku bo papia riba un tema bo tin ku tòg verdiep un tiki aden, bo tin ku bo sa tuma tempu pa wak algun kos atrobe. Pues asina ei, o bo manera keda ketu, ah. No, mi ke men mi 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 por val bo in de rede Rene, mi mi ke men Nair Jansen bisa bonochi Pix i i mi Rene, wow! Kos ta bai bon pa bo Rene. Bo gaña, ey! Awenochi bo ta drumi bon, felis, ku un smile djaki te Tokio. Nan ta haci un dicho p'esei, amor de lejos, un cos asina, mi ta acorda ken ta ta precies. Sí, amor de lejos es amor de pendejos. Ah, ok. Bueno, ya, pero toch ta importante pasobra e vibracion ta carga. Bo a mester bo a bisa na Hulanda tanto mion hende ta stima bo, bo ta sinti e vibracion. E distancia no ta así importante den e den e caso ei. No, sigur si bo por traha ku telepatia. Pa mi no bisa e otro palabra, hoor eh. Ai, ai, ai. René, bo mi kier sa bo ta, bo ta gusta pasobra tin tanto, tanto koyari. Na hier tambe ta hari chiki chikito ei. Ta sali, ta sali den pantaya. Dus, uh, no, ayera, ayera nene, manera mi tabata bisa awor ei, ayera nos ta tin un tremendo programa. Uh, mesa riba e parti sexual, sex, uh, kiko tur ta come ku bebe, pasobra manera uh, m'a bisa den, den e promo, um, hopi bia, hopi hende ta kere ku um, eh, de sex ta penetra, chupa aki, chupa allá, anto nan ta kere ku ta esei ta sex. Pero tin mas kos ku ta kome ku bebe riba e tereno ei i despues di tantu aña nan no sa kon pa mantené e relashon kandela. Abo si sa? Bueno, masha simpel. Ok. Ora bo konosé un hende, pa un motibu òf otro e ta atraé bo. Sí. Despues, pa un Mina motibu òf bo otro, bo ta haña e kustumber ta drenta den. E manera nan ta bisa, el costumbre es mas fuerte que el amor. Pero loke bo tin ku hasi, un dje ku nan ta gana apliká ta bai wak e persona atrobe kon bo mir'é na binti aña pasá ku bo konos'é. Anto Korekto. pa re, kon ta bisa, renasé òf reaktivá e kosnan ei, pasobra ku tempu si nos ta mira un kos tur dia, por ta nos no ta mira sierto kos mas. Dus esei bo tin ku kòrda. Dus si bo ta interesá den un hende awor aki, bo ta interesá aki dies aña tambe, pero bo tin ku mantené bibu e konan ku a interesá bo na inisio. Korekto. Mane ayera m'a bisa, m'a menshoná bo téknika, ey, si bo ke un weekend fantástiko, si bo tin un boze plan, kuminsá fe djaluna. M'a goza e kos, no? Sí, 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 sí. Bo mane ke me, anto, wak, atrobe, algu asina no, René, e no tin influensia riba bo parti hormonal, tantu e hende muhé òf e hende hòmber, ondanks, dependé edat òf bo drenta un menopausa? Sí, e hormonas tin un influensia absolut. Pasobra si nos wak ban bisa, ora bo tin 30 aña, ta un diferensia grandi ku ora bo tin 60. Ora bo tin 35, e kurpa ta na su max, i despues di 35, dus tur e hormonanan ta kuminsá baha bai poko poko. Anto lógikamente bo rasa ku e hende hòmber ban bisa ora nan ta yòn, nan mira bo so kaba henter nan kurpa ta reakshoná, bo no tin ni nodi kita paña pa e kurpa reakshoná. Pero ora bo tin sinkuenta por ta el a bira ya, ik heb het zo vaak gezien, nou het doet me niks meer, pero ta gewoon segun e hormonas nan a baha, bo ta haña ke ta e ta bira asina. Anto hopi biaha ta p'esei bo ta mira boral serka hende hòmber. Ku bo bisa un kambio, tin un dicho na holandes, verandering van spijs doet eten, pero ta ora bo kambia e kambio ei bo ta manera un busto atrobe, bo ta bolbe mira sierto kos, pero mi ta garantisa bo despues di dies aña òf un par di aña mes, por ta un par di luna mes, henter e mesun proseso ta tuma lugá, anto dus e ta keda, bo tin ku keda ripitié. Dus importante ta pa alimentá algo i loke mi ta mira awe Den bo, mi tin ku mira aki dies aña tambe. Okay. I nos no por evitá ku e kurpa humano ku nos tin aki, ku e añosnan e ta bai atras. Ni kiko nos hasi, ni kuantu manera bo mira Gerard Joling mes, e ta laga trèk su kara kada bes strak, mooi, etcetera, pero e ta bolbe kuminsá di nobo e proseso atrobe. Awel si, si, si. Anto esei nos tin ku tene kuenta kuné ku ta bai pa e echo ku lokual ku bo ta sinti bo tin ku keda alimentá i ta no ta husto pasobra un hende un par di rimpels mas awo na grandi bo tin ku bis'é bo sa hasta la vista o kualke kos partikular. Ewo Rene ami ta haña mas erg mas erg ora ku bo tin sierto edat anto zogenaamd ba Bai bai operá bo bista, bai bai kita katarat òf bai bai laser, bai kiko. Anto e ora ei no bo ta mira bo pareha skèrpi skèrpi ku tur su plooinan ku bo ta bisa eh eh esaki mester un bon striká. Awor ta ki bo ta hasi? Ki bo ta hasi? Bon, dadamente ora ta depende, depende ta riba kiko bo a kai, no? Si ta uiterlijk so tabata un ròl, anto ora bo tin un problema grandi. Korekto. Dus, te kere ku e ta eksigí algu mas promé ku hende sera e e parti matrimonial òf drenta un relatie. Pasobra e ta eksigí un sierto seriedat, sí, no solamente pasobra bon seks ta dushi òf e persona ta bunita òf e persona ta kiko, mi ta kere ku e mester ta mas ku tur e tipo di kosnan ei. Sí, sí. Pasobra nògmas manera mi a bisa nos no por evitá, bo ta mira e barba aki ku ta blanku, bo mustra bo un portrèt unda ta pretu pretu ántes, unda mi ta tin mester di mi bisti e leesbril ku mi tin awor aki. No, bo tin no di mustra mi, mi ta ta sa ke ta pretu pretu, boso ta abo no ta mira mi, pero ami sí ta mira bo. Ok, ok. Awor bo beurt. Bon, ya, no, no, ya, bon. Lástima ku mi mira bo anto. No, lástima no, bo ta druk bezig. Ke mi ta lástima, pero en fin. Bo ta tin otro. Ay, ay, ay. Importante di hasi. Nair di, Awel! Awe nos ta skerpi skerpi. Demasiado mes. Awel si. Dus awor e skerpheid ei tambe ta parti di e influencia di e hormonasnan ku ta traha riba bo. Pasobra nos tin un hormon ku yama oxitocina. Ta ken e corazon ei kada bei? Yo, pa e hendenan ku ta bisa bonochi ku konto, mi ta manda nan asin'ei un saludos di kurason. Ok, ok. Um, loke mi ta bisa dus, e oxitocina ta un hormoon ku ora bo ta, por ejemplo, ban bisa simplemente hecho ku un hende brasa un otro hende, ta aumenta e hormoon oxitocina ei. E ta un sorti, obviamente, tipo di verliefdheidshormoon. E ta haltu ora ku un hende ta brasa otro, ora hende ta karisiá otro, ora un mama su baby nase tambe e oxitocina ta haltu pasobra e mama ei mester bira enamorá dje yu ei pa e kuid'é debidamente. Sí. Bon. Roxana, so Roxana mandame un duim, a mand'é dos duim. Ja, oké. Dus e oxitocina, ora e ta activa, e ta bira un tiki, um, ja, wanneer awor ki mes por ta door e hecho ku bo a bisa ku mi por pensa ku tin tantu hende ta wak, etcetera, of kiko, etcetera, e por lanta e oxitocina den e kurpa, por mande bo ta sinti nan ta sakudí, etcetera. Tur e kos e por pone ku e oxitocina ta lanta, ku ta e hormoon ku ta influencia kon un hende ta sinti tambe. Ja. I bo tin tambe otro hormoon ku ta serotonina, ku ta pone bo sinti alegre, kontento, etcetera. Bueno, entonces si e kos no ta funshoná mas, bo ta mira konto. Ja. Bo ta pensa, ja, wat moet ik ermee? Dus in ieder geval, dus hormonen ta influensiá nos kurpa asina drástikamente riba tur nivel. I hormonen eigenlijk ta mensahero. Un mensahero ta un supstansia ku e kurpa ta produsí un kaminda ku tin ku bai un otro kaminda pa inisiá un aktividat. Anto e inisiador prinsipal di e hormonasnan, di e dirigente, ta den e kabes. Si bo wak riba e plachi bo ta mira e hipotalamus, hipofise. Oh, mi diku ku e plachi? Sí, lo ta bon pasobra. Na mi wak ta kua di nan awor mi tin ku e even kijken. Esun ku tin e e e figura riba dje ku tur e endocrine kliernan, tur e glandulanan ku ta influensiá. In ieder geval, dus e glandulanan aki, si esaki, e endocrine systeem, e glandulanan aki tur tin un funshon den e kurpa i djis pensa un rato tin mas ku doshen hormonas ku ta sali bai for di un di e glandulanan ki bai pa inisiá un aktividat. Esun mas importante ta esun ku nos ta mira e hipotalamus pituitary ku ta esun den e kabes. Awor ta p'esei fe ora un mucha a nase ke nase ke kabes ta bou di hopi preshon òf ku nan a rank'é saka òf ke el a sali ku un un tang etcetera un tang verlossing tur e kosnan ei por influencia kaba e hormonesnan. P'esei ora wenda un whiplash, wenda un sla di kabes, wenda un hersenschudding, tur e kosnan ei por influencia e sistema hormonal. Pasobra loke ta pasa ta e mensa e mensahe ku ta sali for di e kabes pa bai un otro kaminda, E e no ta su ruta no ta completamente me clear mas el a brua. Esei nos ta bisa tambe antes no dal mucha den nan cabes bon no dal mucha mes pero nan modi papia di como wega pasobra e por tin un efecto drastico. Ok. Mhm, mhm. Dus nos ta mira kinan e diferente organonan cu ta produci tur tipo di hormonas cu ta un Substancia cu ta un mensahero cu ta bay un caminda pa influencia un otro cos. Entonces e ta influencia bo no solamente fisicamente, pero e ta influencia un yu ora e ta crece, e ta influencia e metabolismo, e ta influencia un yu fe ora cu e ta den e barica dje mama, ora e mama ta embarasa, ya e proceso ta ta cuminsa cu e hormonesnan. E hormonesnan ta importante pa e kurpa por mantene un sierto balansa, un sierto ekilibrio den bo kurpa. Pasobra hormonnan ta wòrdu influensiá dor di loke ta pasa paden di nos, pero tambe loke ta pasa pafó. Pa bisa p'esei biniendo bek riba e oxitocina bo por mira un hende tin algu dje hende ku bo ta gusta òf algu e ta aktivá bo sistema e ora ei ku sierto kos ta tuma lugar den bo kurpa. Dus tur eseinan hormona ta hasi. Dus influensia djafó i influensia di paden ta influensiá e ròl di hormonas. P'esei ban bisa bai bek na mucha ku bo papia malu ku un mucha, bo papia un sierto manera kuné, e tin un influensia riba kon e ta reakshoná, ke por sintié tristu òf e por sintié rechasá. Anto tur esei ta influensiá su lokual ke ta sinti. Sí, i bo por kibra su sèlfvertrouwen tambe, tòg? Totalmente, pasobra vooral den e promé shete añanan ku tur loke e eksperensiá etcetera ta bai wòrdu wardá den un parti di e mente ku nos ta yama e mente inkonsiente. Tur tur e traumanan ke ku nan ke loop òp e ora ei ta drenta keda skondí den e sistema i ta pone ku henter bo bida bo ta keda buska e manifestashon di esei. Dus di e e e e lokual ku bo no a haña. Dus hormonas un biaha mas ta kosnan ki un mensahero kímiko ku ta bai un kaminda ku ta afektá henter e kurpa i ku ta bai esnan trabou otro kaminda, anto e hormonasnan ta wòrdu transportá via di e sanger. Awor, den un programa pasá nos a papia over di e sanger. Awor si bo sanger no ta bon, bo ta komo ke esei tambe ta influensiá e transportashon di e hormonasnan. Dus tur kos tin influensia riba otro i tur kos ta dependé pa funshoná debidamente. Pasobra un hormon mes pa e tin ku bai un sierto kaminda, pero kaminda ke tin ku bai mester tin un resèptor, ta ban bisa un kaminda ke tin ku bin ke tin ku hègt aan. Awor si e resèptor a daña i e ta asina aki e ta yega e kurpa no ta gar'é. No, e no ta asina aki, e ta asina aki. Ta bisa si e resèptor a wòrdu influensiá e hormon ta yega pero e no ta wòrdu akseptá. Dus e no por hasi lokual ke tin ku hasi e ora ei. Ja. I bo tin tambe awendia sierto kosnan ku ta influensiá no solamente e hormon pero tambe e resèptor. Ban ku e un kos simplemente manera ku tur konfiansa nos ta bebe duna nos yunan. Soya. Soya ta un imitador di e hormon oestrogeen. Dus kiko ta pasa ora bo lanta un yu ku lechi soya, e soya ta imitá e oestrogeen ke esei efekto ta ke por influensiá e resèptor di oestrogeen den e kurpa. Dus ban bisa ku un mucha hòmber lanta ku riba soya, bo por haña ke ta haña dus uiterlijk kenmerkennan di un mucha muhé lebe asina, bo comprende? Dus asina lebe hormonasnan ta bai ke por influensiá i ta influensiá normalmente hormon ta influensiá asta bo parti eksterior. Dus bo a mester tene kuenta ku bo ta usa sierto kosnan pasobra e kos adekuá ta lechi di mama, pero hoendia a bini na moda lechi di soya, lechi di misa kiko etsetera. E lechi ku ta paresé esun di mama mas ta e lechi di kabritu. Ounke mi no sa e smak mas awendia, pero mi ta kòrda binti, trinta aña pasá lechi kabritu ta smak, no ta smak masha bon. Pero entretantu nan por kambia tur e kosnan ei. Dus diferente kos nos kuminda, loke nos ta kome ta influensiá no solamente e hormon, pero e ta influenciá e receptor, e caminda cu e hormoon mester bai y pega pa e haci su trabou. No lubida tambe cu awendia nos ta haña hopi cos di pafó den nos sistema, loke nos no tabata haña antes. Por ejemplo, un cos simpel manera plastic, un cos simpel manera metal, metal den boca, den diente, etcetera. E tipo di cosnan ey Ora nan bin den e kurpa, e kurpa tin ku klasifiksele kiko e ta. Unda si bo hinka un veneno den e kurpa, e kurpa tin ku wak hepa e kos aki, kiko e ta. Prome si tin algu paresido na e lokual ku bo a kaba di kome ei, òf ku bo a hinka den bo sistema, e ta bisa, ah, ta tal kos. Ban kohe un ehèmpel, nikotina. Ora bo huma un sigaria. Nikotina ta remplasá e tirosina, ku ta un eiwit ku ta nesesario pa e kurpa traha sierto hormonas. Te men, ora e kurpa haña e nikotina di e sigaria, e ta pensa, ah, ta tirosina, dus e ta stòp e tirosina i tuma e nikotina pa e bai traha e eiwit. Awor e nikotina no por traha e eiwit pasobra e nikotina no ta mesun kos. Entonces ora bo ta haña ke ta traha algu paresido ku no ta hasi e trabou di e nikotina, ku konsekuensia drástiko ku por ehemplo bo schildklier ta bai funshoná ménos pasobra e schildklier ta dependé di e tirosina pa e traha sierto hormon. Ok. Dus Pero un dado momento, sí, da bai. No, awor mi ke men di René, bo ta papia di nikotina, ama ripará hendenan ku ta huma, tantu hende muhé of hende hòmber, bo ta mira si ku riba nan kara ku ineens bo sa despues un poosje nan ta mustra mas bieu ku normal pa nan edat. Anto ami ta bisa Dios santa e nikotina ku tur e porkeria ei ta bin keda riba nan kueru pasobra ya kueru pober kueru tin ku soportá tur kos ku ta bini di tur kaminda. Anto ami tambe ta puntra mi mes si alkohòl no ta influenshá bo hormonanan. Ok, laat nos kue nikotina un rato. En berdad, nikotina ta vervang sierto hormona, anto e kurpa no por traha loke ku e tin mester. Anto en berdad bo ta haña e kueru ku tambe ta wòrdu influensiá dor di hormonas. E ta influensiá e por pone ku e kueru ta bai atras mas lihé. Alkohòl. Wak, siensia ta kontinuá progresando kontinuamente. Antes nan ta bisa alkohòl bo sa importante pa bo bebe dos glas pa dia, e ta yuda bo ku bo salú, e ta yuda bo ku bo sirkulashon, ku bo sanger, etsetera. Awor ki nan a bin research a bin mustra ku si tin un kos bon ta un veneno ta, ta alkohòl. Anto e alkohòl ta venená e igra i bo ta haña ku hende usando hopi alkohòl por haña un fatty liver, un lever ku tin hopi vèt aden. I e igra ta masha importante den e sistema hormonal. Pasobra e igra tin e tarea, dus e refineria ku nos a papia di dje un bia, e igra tin e tarea pa kombertí un hormon den un otro hormon. Ban bisa si nos ku e schildklier atrobe, e schildklier ta produsí dos hormonas, T4 i T3. Pero e hormon T3 ku ta esun aktivo, e ta produsí binti por shento so. E sobrá ochenta por shento ta wòrdu produsí, ta wòrdu konvertí for di e T4 ke ta produsí, e ta wòrdu konvertí den e T3, esei ta sosodé den e igra. Kada bes ku mi wak basi un kurason, mi tambe tin ku hasi un kurason pasobra mi a mira mi nòmber a pasa ei, Mi sa si ta un algo pa mi. Si ta, si, bonochi, bonochi, la e pone pa bo mira, bonochi Rita i Dòkter Martina, anto hasta un kurason baña. Dus mi tambe ta tin kon ta si koi. Asina aki, asina aki Rene, asina aki. Ai, si. Ah, ok. Esei ta mas un ko oval si, en ta parse kurason. E koko pa trae, pero mi ta mi ta train bo, bo wari. Sí, pasobra mi mester kustumá hasié, mi gusta hasié tantu bia asina. Escuche, no, no, nos ta perfeccioné next time, esta vaina. Pero mira, nos, nos tur por siña fe otro. Sigur, sigur. Wak, e banda ei no balotá niun hende nunka. Nan ta bisa un kos, respet mucha ferdina, ami ta bisa no. Bo tin ku trata un hende überhaupt ku respet. Si e no ta na bo respet bek, bo tin derecho kana bai, pero no baha na e nivel di e persona, anto bai bira respectloos. Bo mester ku bo no tin respet pasobra un hende no ta mustra bo respet. No, mi no ta eens ku e ponencia ei. Respet bo tin ku mustra anytime, anywhere, pa tur hende, pa tur bestia asta, den cierto sentido, apesar di ku e bestia por ta un peliger pa bo. Pasobra nan tambe tin, nan tambe tin nan bida. Mata tambe. Exactamente, mata tambe. I tin cierto onderzoek ku nan a hasi, ku ban bisa ku bo por laga matanan krese ku muziek, e matanan parse ku ta krese mihó. Pone bo pone mi kòrda sierto kos ku un di mi yunan na kas ta tin un par di mata di marihuana, anto ta pone klasik muzik pa e mata, pa e mata krese. I ta bèrdat, Onderzoek a demostrá atrobe ku e matan ta krese mion pa mester si un yu ora un mama ta na embaras, embarasá, anto e yu, depende e tipo di músika ku e ta skucha etcetera, tambe tin un influensia riba e baby pasobra e sonido ta influensiá i sonido, vibrashon, pasobra Manera mi a bisa bo por ta na Hulanda i te aki mi por sinti bo vibrashon na mon di papia. Ey, ey, Nair, bo tende? Awel ya pa bo sa. Ey, mira ki hendenan ta manda bo yen kurason, ta kurason so bo ta haña, Rene. Anto kurason kòrá, kurason ku streki, Icha a manda bo mei tres kurason, Yanitza a manda bo kurason ku streki. Ay, ay, ay. Un beki bo ta haña kurason ku chukulati. Esei so fata. Ey, chukulati tambe ta bon pa hormona, toch? Chukulati, chukulati tin e magnesium aden. Hopi magnesium den djente, esei ta pone ku en bèrdat e por tin un efekto positivo dor ku tin magnesium tin mas di 300 funshon den e kurpa. Ja, ja, ja. Ah, un hende, un hende skibi mi mandami un app bisando mi, Ang, mi ta ta saka mi, mi ta bai kumpra hopi chukulati pa mi kasá. Tene ki dou ku diaree. Bon, loke e tin ku hasi ora ki chukulati ta hunt'é tambe un bia ora ei. Ey, ta un tip. Un tip. Nos ta bini den recta final dje programa awenochi referiendo n'e programa di ayer anochi. Tambe mi a pensa por ta e den a bisa con usa chocolate etcetera. Awel si. Nos a mira cu den e cabes tin e master glands nan, esunnan cu ta coordina henter e situacion di cu ta tuma lugar den e curpa y ta importante pa proteha e cabes, p'esey e cabes tambe tin e schedel cu ta e parti mas duro di e cabes y por al e frenta ta e parti mas duro pa proteha e glándulanan i e selebro, e hersenen ku tin eiden. Sí. Pasobra un kada shòk por influensiá e funshonamentu di e hersenen i influensiá e funshonamentu di e glándula prinsipal ku ta dirigí henter e sistema hormonal. Anto un di e hormonanan ku ta krese, ku ta wòrdu produsí den e kabes ta groeihormoon. Esei ta esun ku ta den e kabes, anto groeihormoon ta influencia un yu su crecemento, fe na baby etcetera, pero durante cu un hende ta grandi caba e groeihormoon esun cu ta keda influencia bo apariencia, cu ta pone haci bo apariencia hopi yong etcetera. Biniendo riba e plachi cu tin awor aki, ki den e plachi aki mi a pone acerca djis pa hende mira y realisa e funcion di colesterol pasobra awendia nan ta matando hende bisando nan cu nan colesterol ta halto e tin un motibo ke ta halto pero nan ta matando hendenan cu remedi pa colesterol cu ta e remedi mas bendi y mas prescribi na mundo. Anto esei ta influencia. Dus colesterol tin un otro motibo pakiko e ta subi. No ta cuestion di come zeta of come kiko of come torno. Bo colesterol nos ta mira aki riba e plachi aki ta masha importante pa e hormoon pregnenolon cu ta e hormoon madre cu di cual e curpa ta traha tur otro hormoon. Pero si bo kolesterol ta haltu, ke men ku e kurpa tin un problema hormonal, p'esei e ta oumentá e kantidat di kolesterol pa e kurpa por traha e hormonasnan debidamente. Anto p'esei bo ta mira tambe tin ora, ora bo ta yòn, bo bo kolesterol sa ta haltu, ta ora bo yega sierto edat bo ta mira e kolesterol ta haltu i lego mai ora bo pasa e edat di menopausa, penopausa, bo ta mira ta ora e ta alto. Pero kiko a kambia e ora e sistema hormonal. I si bo wak aki riba bo ta mira te abou den oraño bo ta mira cortisol. Ja. Cortisol ta un stress hormoon i bo ta mira ku cortisol ta esun ku ta ranka den skondí mas di e hormona pregnenolon ku ta e hormona madre i p'esei nan tin tambe serka dje skibí pregnenolon stil. Entonces nan bo ta realisá kon stress hormon esta cortisol ta afektá bo sistema drástikamente. Awor tur hende ke sa ku nan no tin stress. Stress nos tur tin i stress bo tin den diferente grado pero stress ta pone ku bo kurpa ta reakshoná meskos riba e stress ku 10.000 aña pasá. So stress ke men simplemente mi kurpa ta na peliger, mi bida ta na peliger, anto e stress ta pa blòkia tur e otro hormonasnan pa. E kurpa na e momento ei por dirigí su mes riba sobrebibensia, anto p'esei e tin mester di sierto hormon, entre otro e hormon manera insulina. Stress ta blòkia bo sistema di suku. I stress ta pone ku bo por desaroyá na un dado momento diabetes. Ok, bin bèk nos ta mira den e kabes tambe ta produsí e TSH, ku ta e Thyroid Stimulating Hormone. Ki men si bo schildklier no ta funshoná bon, no ta nesesariamente e schildklier, pero e por ta tambe ku e Thyroid Stimulating Hormone ku ta wòrdu produsí den e kabes pa bai e e schildklier, No ta debidamente, anto bo por haña un problema ora ku e schildklier. Bo tin esun ku ta adrenocorticotropic, ta un tipo di hormon ku ta influensiá dus e bijnieren. E bijnieren ta e glándula di reserva ku ta produsí, purba produsí tur otro hormonas ora e kurpa mes stòp di produsí nan. Dus atrobe nos ta mira kon diferente hormon ta kuminsá den e kabes i ta influensiá otro glándula. Si nos bai para bèk na e schildklier, pasobra e tambe tin un problema awendia ku hopi hende, foral na Hulanda e paisnan ei ta haña nan ku osteoporosis, ku nan ta haña ku kalki ta baha. Dus tur hende ta kuminsá bebe kalki pa loko, despues nan a bin diskubrí vitamina D, ah no si pa bo kalki subi bo tin ku tuma kalki plus vitamina D, dus ta bo ta haña remedi. Pero E problema ta si bo kurpa no ta apsorbá kalki, e tin un motibu pakiko e no ta apsorbá kalki i e órgano ku ta produsí un hormon pa e kurpa apsorbá kalki ta e bijschildklier. Anto e hormon ku e kurpa ta produsí e yama PTH. Paratiroid hormoon y e ta algo cu bo por test den sanger. Awo, na un dado momento bo ta haña acumulacion di calki den bo curpa, den bo wesonan, den bo adernan, nan bisa bo si bo calki ta abou. Bo calki ta abou pasobra e schildklier, e bijschildklier no ta funciona debidamente y no ta produci e PTH. Dus e curpa no ta absorba kalki. Esei ta importante pa nan realisá. Si bo tin un problema ku bo kalki, si bo tin un problema ku bo wesunan, si bo tin un problema ku osteoporosis, si bo tin un problema ku reumatismo, artritis, no ta esei ta e problema, esei ta konsekuensia. Debí ku bo kurpa tin ku produsí Cierto hormonas pa kalki wordo absorba. Bo nos a papia di unu ku ta PTH, paratiroid hormoon, pero tin un mas tambe ku ta calcitonina ku tambe tin di haber ku e schildklier. Dus un dado momento bo ta haña piedra. Bo haña piedra na nier, nan a vergruis e piedranan of nan a saka e piedranan of bo mes a saka e piedranan. Awor, dikon karaho bo ta haña piedra? Ta bo kurpa ta disidí, ah, bo sa, laga mi bai awor aki sí, mi tin ku haña piedra pasobra. No, nan di bo ta bebe, bo ta bebe sufisiente awa. Bo sa, binti aña mas, binti aña pasá, bo sa, lo mi no a bis'é manera mi ta bis'é awor aki, pero awor aki na grandi mi bisa nan estoy papia K in het kwadraat. Estoy papia ku e kens. Ja. E manera bo kurpa no ta absorbá e kalki dor ku e hormon nesesario pa absorpshon di kalki no t'ei. Anto ta p'esei bo ta produsí e piedra na e nir. Ta p'esei bo ta produsí piedra na galblaas ku ta keda einan tambe ku no ta pasa ku ta opstakulá e funshonamentu di e galblaas. Ku bo ta henda tambe un problema di e galblaas i den e igra. Dus piedra, nada den e kurpa no ta zomaar. Nada den e kurpa no ta ku tin sinta un Dios zomaar ariba ku ta bisa bo sa Rita mi no gusta bo kara, abo ta bai haña piedra na nir, abo ta bai haña kanser òf loke sea. Tin algo ta pasando den e kurpa, e kurpa tin un motibu Pakiko e ta hasi sierto kos? Anto si bo no deskubrí e motibu ei, bo ta haña un tratamentu ku ta basá riba e konsekuensia. Bo tin kalki abou, nos ta duna bo kalki. Ah, nos ta duna bo vitamina D aserka, pasobra en bèrdat vitamina D. ta yuda ku e apsorbashon di kalki. Pero e pregunta ta keda, dikon Santa Madre, dikon, dikon bo kurpa no ta apsorbá kalki? Ta kiko ta pasando ku bo kurpa ta reakshoná di tal forma? Mi ta bisa si ku ta asina ku no ta semper bo ta haña e kontesta pasobra bo tin ku bai profundisá i bai den profundo pasobra tur malesa un ta ora bañera kuminsá. Por ta hopi tempu pasá, por ta e por tin un background emoshonal, por ta bo sa un background traumatológiko ku kosnan ku a pasa den bo bida ku bo a lubidá mes kaba pero te ainda ta hunga un influensia den bo kurpa. Dus next time ku bo bai dòkter ku bo tende bo kalki ta bou etcetera kiko bo kalki kalk puntra waarom? Wat is er mis met mij dat mijn lichaam geen kalk opneemt? Ja, mi sepa hopi antiano ku ta biba na Hulanda ku tin dòkter hulandes. Dikon? Dikon? Waarom bo no ta absorbá kalki? Kiko ta pasando ku bo no ta absorb'é? Korekto. Wat is de reden? Yes. Anto einan bo ta mira mesora ku bo ta haña gagamentu, ku bo ta haña biramentu, pasobra medisina no ta dirigí riba e dikon, e ta dirigí na klasifiká e síntomanan. Komprendé mi bon, nada malu ku medisina, pasobra bo sa e síntoma, bo ta dedusí sierto kos, pero bo bo sa e síntoma ta kalkdefisiensi. Anto si bo no usa bo common sense, ala mi bisa na hulandes, bo gezond verstand, i bai puntra bo mes hoe, wat, waar, waarom, kiko ta bira ora, ah oké, hier hebt u een kalktablet mevrouw, oh ja, daar zit vitamine D bij, dat zorgt voor de absorptie van kalk. Ja. E pregunta kardinal ta dikon? I pa tèst e PTH i e kalsitonina ta masha fásil. Ta djis un kos bo ta step aan nan ta tèst den sanger. Dus si bo no tèst e, bo nunka no ta sa, bo ta keda bebe bebe kalki pa rest di bo bida keriendo ku bo ta sinti bon, siendo ku e kalki no ta wòrdu apsorbá, e kalki ta akumulá den bo adernan, e ta akumulá den bo wesonan, etcetera, bo ta haña formashon di piedra na nier, etcetera. Ku bo ta kere, nos ta kere ya ta normal, pasobra bai gaña un bia kaba ta normal. No, ya, dus mester buska eigenlijk e pakiko di e e kos ku e kurpa ta hasi. Riba plachi tres bo tin e un stress plaat, bo tin un cortisol, e stress hormoon. Dus nos ta mira cortisol, e ta mester aki riba si high cortisol ta skibi ei riba. Cortisol ta e stress hormoon. E kurpa bou di stress ta produsi cortisol. Anto cortisol, stress e ora ei ta blòkia, nos ta mira e na ros, si bo bai e banda robes riba e plachi bo ta mira ta skibi insulina resistencia. Dus kiko ta pasa? Stress, e hormoon ku stress ta produsi ta blòkia insulina. Insulina ta un hormoon ku ta nesesario pa e kurpa, pa e sèlnan por apsorbá glucose, dus bloedsuiker. Hopi kos den e kurpa ta dependé di bloedsuiker. Por ehemplo, e mente humano ta dependé di e bloedsuiker, tur e nervionan den nos kurpa ta dependé di bloedsuiker, diferente órgano ta dependé di bloedsuiker, pero e parti mas prinsipal ta e hersenen ku ta dependé di bloedsuiker. Dus si e strès subi e ta blòkia e insulina, dus e suku no ta wòrdu apsorbá. Dus ki bo ta haña? Ku e suku ta keda sirkulá den e sistema. Den promé instante si bo tin suerte e suku èkstra ei ta wòrdu kombertí den vèt, grasa. Dus ta p'esei bo ta mira abou obesity. Ku ta indiká ku e oumento di peso ku ta tuma lugá. Pero nos ta mira tambe e tin e stress tin un diferente kos ku ta influensi'el i bo ta mira tambe kon e stress bo bai sigui e pèlchi ta bai e otro banda bo ta mira den ros atrobe e ta impair impair e thyroid dus e ta stòp e produkshon di stroba e produkshon di e konbershon di e schildklierhormoon den e otro dus awor bo ta haña ku diferente funshonnan den e kurpa. ku ta dependé di schildklierhormoon i tur sèl den bo kurpa ta dependé di schildklierhormoon ta bai atras. Anto atrobe bo ta manifestá ku síntomanan ku nos no ta bai asosiá den momento ei vooral si no usa e common sense ku no ta bai asosi'é ku strès. Si hende bisa ya tur hende tin strès, ai si mi tin strès, pero strès ta un kos kòrda bon ku e ta pone bo kurpa den un survival mode i tur e kosnan aki riba bo ta mira e ta kosnan ku ta wòrdu influensiá dor di e survival mode. Bo ta mira asta low androgens den blou, low estrogen, low growth hormone den blou. Dus e ta pone ku diferente otro hormon ku ta nesesario pa bai afektá òf pa bai influensiá otro parti di e kurpa no ta sosodé mas e ora ei. Anto e ora ei bo ta haña un monton di síntoma ku nos no ta bai trata komo problema hormonal, pero nos ta bai trat'é riba su mes komo ku e ta manifestá. I tuma simplemente mi ta bai bèk na suku diabétiko. Un dado momento dor di e strès ku ta blòkia insulina, ku bo ta haña insulina resistensia, ku bo ta haña ku insulina no ta hasi su trabou mas, dus e suku den e kurpa ta oumentá i bo ta tende, hey, bo tin diabétiko, usa tal remedi pa esei. Siendo ku e remedi no ta bai solushoná e problema. E remedi ta bai mantené bo einan. Komprendé mi bon, shornan, si bo tin suku awor aki no bai stòp bo uso di remedi suku kabes deskabeyá, pero ta djis pa bo realisá kiko bo Ku eigenlijk e no ta kura bo. Ta p'esei nan ta bisa ku ta bo tin kere usa pa rest di bo bida. Ta ken ku tin gal fe mucha ei? Ana, Ana ta spisa, Dokter Martina, fo'i mucha chikitu, kleuter, mi tabata saka gal. I e proverbio hulandes ta bisa, zijn gal uitspugen. Stress Korekto. komo mucha Korekto. chikitu. Ja. De gal uitspugen ta inderdaad unda bo ta hasi bo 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 e konan ku ta molestia bo, bo ta hasi nan bekend. I gal tin di haber ku e galblaas i e tin di haber ku lever. Dus ta p'esei tambe bo tin gezegd wat heb je op je lever ora un kos ta molestia bo ku bo ta keda bo no ta sa ke na sa ke na sa ke anto ora e ta bai paden. Dus esei ta inderdaad e situashon ku e gal uitspugen. Pero nos a mira ku e stress nos ta afektá diferente kos. Anto p'esei ta importante pa bo hasi sierto kos pa bo kurpa por deshasí di e stress. Anto un dje konan ku bo por hasi ta p'esei ku p'esei ta un kos ku kasi nos no ta hasi mas awendia, lokual nos tabata hasi masha hopi mes 10,000 aña pasá, ta kana. Ta p'esei importante bisa hende ku tin huisdieren na Hulanda, bo paña bo ku mas parásito, pero bo mester bai laat e uit kada bes, dus ku bo ta haña bo ta kana mas ku e por traha, dus tin un onderzoek ku ta bisa hey, tur e hendenan ku tin huisdieren ta biba mas largu ku esnan ku no tin huisdieren. Ja, ja. Pero probablemente lo ta e kanamentu i e aimentu di e kachó bo sa ku tambe ta afektá bo sistema hormonal, oksitosina, por ta eseinan ta un ròl. Dus nos ta mira kortisol no mester wòrdu onderschat, no mester wòrdu balotá i ke tin un influensia grandi den nos kurpa i e tin un influensia asta ku bo gordura. Pasobra ora bo tin stress, stress por hasi dos kos. E por pone ku bo kurpa ta kome bo kurpa mes, bo ta pèrdè vèt, bo ta pèrdè peso, pero e por pone tambe ku e ta aktivá bo sistema ku bo verteringsproces ta wòrdu verstoord, dus ku bo kurpa ta bai produsí mas vèt. Dus e gordura e ora ei. Dus importante ta pa ya deshasí di e vèt dor di kana, hasi kalke kos partikular asina. Awor nos ta mira ku e suku, insulina ku ta wòrdu usá pa suku, a resultá di ta masha masha bon mes i p'esei por hende ta hende a tene di Ozempic, Wegovy, ta e remedi ku pa suku, insulina, ku a resultá di ta yuda hende baha rápidamente. Awor fe 20, 30 aña pasá ta kaba kòrda mi kaba e bin Kòrsou e tempu ei mi tabata traha ku sierto bodybuilders. Te dje tempu aya kaba den bodybuilding tabata usa insulina den e periodo ku nan mester bai. Contest, pasobra e insulina tabatin cierto efecto den curpa, e tabata yuda break up vet entre otro, y e tabata pone cu e tin un efecto riba e musculo. Dus awendia nan ta bin descubri cu Ozempic ta baha e curpa, ta yuda e curpa baha. Pero e tin cierto side effects cu no ta tur hende por cune debidamente, pero esnan cu ta us'e tin ora ta yuda, e ta yuda baha. Pero e tin cierto side effects, si pa cierto hende cu no ta bay cune e tin cierto consecuencia. Dus e ta un cos tambe cu bo papia riba cu bo dokter di cas, no cu mi ta recomenda bo bay usa Ozempic, pero pa realisá cu e insulina tin un influencia riba bo gordura, anto asina bo bay dirigi e influencia di e insulina, bo ta haña cu bo curpa por bay baha. Anto un manera pa hasi esei ta dor di ehersisio òf dor di kanamentu en general, sin ku bo tin nesesariamente di train pisá, pero esei djis kana regularmente ta hasi un influensia kaba. Ya. René, aki na Reino, Reino ta puntra kiko ta e side effectnan, kiko ta e bijwerkingnan usando op Ozempic. Bon, Ozempic a ta duna por ehemplo misselijkheid, nausea, e tipo e tipo kos ta henter e sistema digestivo pasobra e ta traha riba e pancreas. Dus tur tipo di spijsverteringsklachten bo por haña. Bo por haña tambe dolor di kabes, bo por haña tambe dus ku bo bloedsuiker por baha demasiado, bo ta sinti bo slap etcetera, sin animo. Dus e tin verschillende kosnan ku e side effects ke e ta duna. Pero e ta ataká un órgano en prinsipal ku bo ta bisa wèl bo por haña konsekuensia di dje despues? Bon, Ozempic dor ku ta insulina e tin di mes un influensia riba pánkreas i riba igra. Pasobra ta eseinan ta esunnan ku ta produsí e e hormoon insulina, anto glucagon ku ta un hormoon ku ta necesario pa e lever release e bloedsuiker, pasobra e extra bloedsuiker ta wordo warda den e igra, anto dus un dado momento tin un otro hormoon cu e pancreas ta produci, glucagon, cu ta un señal pa e igra pa release esey. Pero ta esey ora e sistema brua, bo paña cu bo bloedsuiker por subi baha, subi baha diripiente asina, anto E baha di ripiente bo paña bo gana di come, bo paña gana di come cos zoet etcetera. Bo ta bien ariba e ora ey. Pues esey ta e e insulina, pancreas. Y e pancreas mes tin diferente funcion mas, no ta e un glandula endocrine so, pero e tin influencia tambe drastico riba nos spijsvertering. Y hablando di insulina, no lubida cu awendia Nan tin nos ta mira un en aumento drástiko den demensi i Alzheimer i asta nan mira ku nan ta yama pasobra bo tin suku, bo tin diferente tipo di suku, bo tin Parkinson tambe. Diabetes tipo 1 ku ta referí na ora ku bo tin e suku ku bo tin ku pasa insulina ku bo lo a nase kuné. Diabetes tipo 2 ta esun ku bo ta hena grandi o nan bin ku diabetes tipo 3 ku ta esun ku ta sosodé den e hersenen. Parse ku e hersenen mes tin henter un ròl, funshon den apsorbashon di suku i parse ku e hersenen mes ta produsí sierto supstansia riba esei. Dus si e hersenen, suku etcetera, glucagon, ya, e tabata hasi, nos ta papia di e bijwerkingen di Ozempic. Dus tur e kos ta wòrdu influensiá dor di e uso di Ozempic. Aunke tin hende ta bai bon i nan ta baha bon kuné, dus si bo ta un di e lucky nan ei baha, anto kaba stòp i us'é atrobe, anto p'esei pero keda mantené hasi lo nesesario pa bo no subi bek. Awo pero René, un tin algu natural ku e mesun trabou ku Ozempic tin ta hasi pero na un sistema natural? Mi ta kòrda si ku mi ta den un promé òf di dos programa nan a manda nos un kuminsá si bo ta kòrda un kos ku yama pasachucha, pasachuka. Sí, pasachuka, ya. Klopt, klopt, klopt. Pero sigur ku ta pasachuka i no pasachucha? No, mi sa, mi ta kòrda mas, mi tin ku be busk'é. René, no hinka mi den hanchi ei. Puntra mi ta puntra. No, bisa mi ta bisa. Hende grandi mi ta, mi ta kòrda tokó. Awe, mi tambe. A ver, in ieder geval, e kos ei, e pasa huppel de flup ei, Sí. ta un di yerba ku ta influensiá e bloedsuiker, ku ta yuda ku e bloedsuiker no ta wòrdu usá robes, ku ta pone ku bo ta subi di peso, i ku ta wòrdu usá optimal ku por pone por yuda bo baha peso. Ok. Dus tin mas yerba asina, tin tambe un gurmar, tambe ta un yerba ku ta yuda kesei, i tin un mas ku mi por kai ariba awor aki, ku tur ta yuda influensiá e e insulina i e glucagon i den esei nan ta yuda bo baha. Ok, ok. Awo, um, nanan, uh, René Ietje ta puntra, uh, dokter, kiko ta e verschil entre galstenen i nierstenen? Den, um, depende. E bo tin diferente tipo di piedra. Bo tin e tipo di piedra ku bo ta haña ku ta kalk, ku ta influensiá esei, pero bo tin un tipo di piedra tambe ku ta kolesterol ta influensiá esei. Entonces nan bo ta haña mas tantu den galblaas. Es otro tipo di piedra, kalk gevormde stenen, bo ta haña mira mas tantu den nier. Dus tin un diferensia, e por ta e mesun problema ku ta duna zowel tantu kalkstenen kom of nierstenen komo galstenen, por ta e mesun tipo di piedra, i bo por tin tambe e tipo di piedra ku ta debí na e kolesterol ku ta akumulá i ta pone ku e bo ta e galstenen ori. Dus galstenen mas mas bia tin influensia di kolesterol, nierstenen mayoria bia ta e kalki. Ok. Ok, aki nan nan uh, Lucy Sette, Rosalia, bonochi. Dokter, bonochi, kiko por hasi kontra dubbele hernia? Bon, hernia ta un, un, un breuk. Maar bisa por, por tin hernia na físico, un liesbreuk, tambe un hernia, un um, diafragmabreuk, tambe tin otro hernia, pero mi ta supone que se llama e hernia aki, ku e ta referí na e lomba, dus unda ku e, e, e hueso a kibra, dus anto ora ku el a kibra por ta dos lugar, lugar, dus ta un dubbele herniabreuk. E ora ei, tenzij ku ke men un dubbele hernia, dus den, pero si ta un liesbreuk bo tin e kada banda. Dat ta gewoon un normale hernia, pero e ora ei dobbel. Ja. Dus dat. Awo e pa bin bek riba e sistema hormonal. Nos un kaba ke hormona, nos a bula, nos a bula pasa den nan. Bo tin hormonas ku ta oestrogen i progesteron i testosteron. E hormonanan, se yama nan hormona reproduktivo of e hormonanan seksual. Dus oestrogen i progesteron. I nos ta mira esaki nan ta e tres hormonasnan ku ta hunga un ròl grandi den momento di menopausa i den momento di penopausa. Pero no lubidá ku e hormonnan aki tin mas konsekuensia. Ban ku un kos manera awendia mes ku bo ta tende masha hopi serka hende hòmber ku ta prostat. Ja. Nan ta bisa bo bai midi e prostat, bai hasi touché e prostat òf bai tèst e PSA. Anto si e sa di bon, ah great, bin bek aki seis luna. O bo ta bin bek aki seis luna, ah bo sa el a krese un tiki. Pero ainda ta bon bin bek aki seis luna. Dus e tratamentu no ta enserá nada mas ku wacht af, wacht af, wacht af, warda, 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 te momento ku nos bisa, hepa, awor si el a krese, nos tin ku bai hasi algu. E kresementu di e prostat tin di haber di un kambio den e sistema hormonal maskulino i vooral loke ta trata e testosteron. No ta asina ku e testosteron ta demasiado haltu manera nan ta bisa, no, pasobra e testosteron ta mas haltu ora ku bo ta den bo binti i piko añanan, pero bo no ta mira niun mucha di binti i piko ku problema di prostata òf prostaatkanker, bo ta mira e pas ora nos yega sierto edat. Dus ta algo ta cambia den e produccion of den e verwerking di e hormoon pro, uh, testosteron. Anto dus e cambio ei cu ta un caminda e iger ta un rol grandi. Sí. Bo ta mira cu e conversie di testosteron, un fout of un cambio di di edad, ta pone cu e testosteron ta wordo converti den oestrogeen. Ja. Anto esei ta pone ku un dado momento bo ta haña e kanser na e prostat. Anto p'esei bo ta haña ku un dado momento bo ta haña ku nan ta, si ke hende hòmber nan ta hasi un operashon, por ehempel nan ta kita e testikulonan pa stòp e produkshon di di testosteron, òf ku nan ta na bo remedinan manera clomid, sierto remedi ku ta baha e nivel di e testosteron i ta p'esei bo ta mira tambe ku nan dado hende hòmber ku tin prostat a haña problema ku prostat ta usa sierto remedi nan ta haña ku e pechonan ta bira mas grandi por ehemplo di mes nos ta mira ku esei ta sosodé di mesun tiki si hende hòmber ora ku Nan ta kuminsá sí. Nos bira tiki mas edat ku e ta e ta kambia ta e hormonasnan ta kambia e kos ei dus un manera ya Bo por kere hasi koe dor di kere hasi push up. Si, dus e testosteron ku ta un ròl tambe si kende muhé e testosteron tambe ta un ròl grandi den e kalidat di nos wesunan. E testosteron ta determiná ku bo wesunan ta keda stevig. E testosteron ta hunga tambe un ròl den e kalidat di nos múskulonan. Ta p'esei na un dado momento bo ta haña e kalidat di e múskulo ta bai atras, e ta bira slap, anto bo ta mira ku bou dje brasa ta keda, ma nan ta bisa lèbè lèbè òf ta loke sea, ta e nivel di testosteron ta bai atras. Ta p'esei ta Tal bai mi ta skucha. Ah, Bo bisa lèbè lèbè, pero nan ta yam'é kepo filé. Ah, ok, ok, ok. Ma kere e lebe lebe. Sí, no, no ta lebe lebe, nan ta yama kepo filé. Ah, ok, ok. Dus tin manera pa evit'é, pero ya bo tin kuminsá fe trempano. Pero atrobe, komo hende muhé, ta lógis ku un sierto kos ta sosodé, esei no ta loke ta bai hasi bo ménos atraktivo. Como de hecho cu hende muhe ta bira bieu etc referiendo mi no sa ki boso a papia mas na e programa di ayera. Dus cu cada ken tin e responsabilidad pa realisa Sí. pa realisa cu un hende no ta keda mescos cu e mesun uiterlijk cu ora e tin binti aña. E Correcto. uiterlijk ta bay cambia. Juist. Sí. Ora tin un kota hari bo so chiki chiki pero bo no ta bisa mi ta nada ta oké. No, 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 pasobra mi ke men di um, tin un par di pregunta ei, anto mi di mi ta warda. Pero uh, um, ya, tin, tin hende ku ta preferá di keda binti aña, pero ya, esei no ta posibel. Bo ke men, ami tin problema ku bira klásiko. Ami ta bira bieu, klásiko mi ta bira. Yes. Bon, di un clásico tambe tin su voor en nadelen. Dan tambe is un kort, un uitdrukking, wanneer mi kort un gezegde na Holandes tambe, op een oude fiets moet je het leren. Sí, pero ami sa kore bicycle ke mi tin fiets. Bon, esei e problema ku nos ta haña ku ora boso komo yu Kòrsou ta bai Hulanda boso no ta adaptá pas bo mes aan. Bo tin ku pas bo mes aan. M'a purba, m'a purba, het is mij niet gelukt. M'a purba tres bia, ni landa tampoco, René. Ku tur i riba ku m'a biba riba isla. Pero René, mi tin un par di pregunta pa bo. Um, Ietje ta puntra, Dokter, mi ta tin galblaas, no, galsteen, pero nan a bai di nan mes. Kiko mi tin ku a hasi pa mi no a haña galsteen mas? Kiko mi por hasi? Bon, galstenen, e igra ta produsí e gal, anto na un dado momento, dus den e gal bo ta haña tin ora blokades etcetera ku e gal no ta pasa debidamente, e por akumulá bira piedra. Kila pèrdè di su mes ta pasobra e Galsteen, e kulpa ta bent'é afó, e ta pas'é p'e bai den e tripa. Dus pa bo no haña galsteen mas, pa di promé loke bo tin ku hasi ta move regularmente anto wak lokual ku bo ta kome. Anto e kos ta ta no ta kuestion no ta un kuestion di no kome vèt, e ta mas bien un kuestion di kome tur e derivatonan ku tin di aber ku suku. Tur kuminda prosesá tur ya kumindanan prosesá dus ku no ta den naturalesa i awendia bo tin tene kuidou tambe ku tur e tipo di juicenan ku tin yin suka den ei tur tur e e kos ei ta na bo e kal e kuminda prosesá bo mester kome den mas kome mas serka di naturalesa posibel. Ja, ja. Anto tambe no lubida ku galstenen, nos a mira kolesterol ta un ròl, dus nos a mira e sistema hormonal tambe ta un ròl, dus ta importante pa bo keda aktivo i kon bo ta mantené un kurpa aktivo dor di move. Nògmaals shownan move no ke men sali bai gym, bai kore, bai hasi nada, pero simplemente den kurá, traha den kurá, kòrta bo matanan, bo sa knip, si bo tin kurá anto pasobra anto no tin kurá. Tin ora tin kurá ta balkon. Ta Balcolandia, Balcolandia nos ta yama e koi. Dus ta bon pa ora riba, por ehempel, si bo ta biba den un flat, si bo por, bo sa usa trapi de bes en cuando, no usa lift so, etcetera. Move ta keda e parti principal, anto e comemento, anto last but not least e drumimento, bo soño. Bo zorg pa drecha bo soño, pasobra si bo soño no ta bon, e ta e ta bira un proble e ta un stress problem. Si bo no ta drumi e anta e kantidat di oranan ku bo tin mester drumi, e ta okashoná stress den e kurpa. Pasobra nos tin kòrda un kos, ora bo salú ta bon, bo tin mil i otro problema. Ora bo salú no ta bon, ta un problema so bo tin. Tur otro kos a bira ménos importante, ta bo salú so ta konta. Dus ta p'esei ta importante pa nos invertí den e salú. Ta p'esei ta importante maske ku ta den winter, ku tin friu ku ta hasi ko, sali kana maske ta un bida un ko de bes en kuando tur dia bo sa djis pa etcetera e move un tiki i no keda paden den e verwarming ei. Si bo ta keda den verwarming mes Kòrda ku bo tin ku pone baki di awa ke kome pa e humedat etsetera. I nesesariamente friu no ta nesesariamente malu pa e kurpa, so e friu ta challenge e kurpa pa e kurpa bira aktivo. Tur kos ku ta okashoná e overlevingsmechanisme ta pone ku e kurpa por keda yòn. Dus un kos ku nos ta hasi dimas, nos ta kome dimas, por ta nos tin e verwarming demasiado haltu, p'esei bo ta haña ku ègt ora bo bai drumi bo tin ku paga Verwarming habri bentana ta un kos so mi tin problema kuné. Ta e toilet di karajo na Hulanda no tin una toilet demasiado friu. Anto tin e bentana abri anto bril e ta friu friu. Kansa hende hòm. No, bo ta haña awor aki ku kusinchi, anto nan ta minder friu. Bon anto. Temporal e kasnan bieunan ei Entonces ta mi ta bai wak na Blarika mi kas tanto e toilet ta dosa echt un bentana ta habri tur ora entonces no tin un verwarming riba e toilet oh bo cansa hende oh. Oh well. Friu friu ijs ijs. Oh well Rene aki nan nos tin un pregunta di Rosalia kiko por usa ora un persona a opera hersentumor i a keda ku zenuwpijn na sierto parti di ku nan kurpa di nan kurpa ta algu ku met de tijd lo pasa? Sí, tin un kos ku nan ta yama fantoompijnen, dus ku bo ta sinti sierto doló den otro parti dje kurpa. No, bo senta fantoompijn. Fantoompijn ta mas bien ku bo kita un brasa, entonces bo ta sinti e doló den e brasa. Pero e hersenen, pa bin bèk riba esei, ta influensiá tur kos. E hersenen ta influensiá henter e zenuwstelsel. Pasobra ta via e. Sí, ta central. Via e nek, via e lomba, e zenuwnan ta kore bai abou i e zenuwnan ta kore bai ariba ku ta konektá ku e selebro. Dus bo por haña sierto doló ora bo hasi sierto operashon i por algo bo misa un atake serebral por pone ku bo ta keda un banda di kurpa etcetera no un ku doló otro banda no. I e hersen tumor el a bisa ku el a operá Ku el a keda ku doló bon. Un kos mi sa ku por yuda ku e kos ei, pasobra normalmente doló en general nan tin behandel ku pijnstillers etcetera. Un kos ku por yuda i ta yuda i ku asta World Health Organization a saka algu riba esei ta akupuntura. Ja. Dus buska un bon akupunturist etcetera e por yuda bo ku e zenuwpijnen etcetera. I papia kuné uitgebreid daarover pa bo no bai drenta un kos kuminsá tratamentu pa despues bo wak kon ta bai etcetera. Pero si e ta un akupuntura bon, un opleiding debidamente lo e sa ki puntonan e tin ku usa pa e zenuwpijn. Awor, René, den papiando di akipultura, tin tin diferensia entre chines ku hapones? Of nan ta mesun kos? No. Chinesnan ta usa en prinsipio anguanan mas largo, haponesnan ta usa angua mas chikitu. Haponesnan, e akultura hapones ta traha mas na oppervlakte. Dus bo no tin ku bai dje diep ei, ta p'esei tambe bo tin ku lokual ta hapones ku nan ta yama shiatsu, ku bo ta primi riba e puntonan. Pero e sistema, diferensia grandi entre e sistemanan ta e tipo di angua, dus ku e chinesnan ta hunga usa mas angua mas largu i segun mi den e sistema chines tambe bo ta usa mas angua ku den e sistema hapones. Pasobra bo tin, bo tin tambe ainda pasobra bo tin sistema chines. Bo tin e sistema Hapones, bo tin ainda e sistema Koreano i bo tin despues ku nan a deskubrí e sistema ku tabata chines tambe, esun di orea, aurikulo, ku nan e fransesnan tambe a kohe kore kuné, pero originalmente ta chines. Dus e sistema koreano daarentegen ta mas ban bisa e akupuntura di e man, dus riba e reflekspuntennan. Pero en prinsipio si bo ta kundig tur onafhankelijk ki tipo bo ta usa ta supos di traha. Ok, ok. Paulina mi dushi, bonochi, bonochi, bon siman. Bon siman. Ayera berdad nos ta tin un tremendo programa. Bon programa ayera Tanchi Rita, m'a hari te yora, sigur sigur. Tanchi Rita, e wors dushi, yu. Wors dushi ta ketu bai i ta pone rei ku René ta bai reakshoná. Mi bisa nada, tin so mi sa kara wak. No, no, si, body tambe ta konta, body language. No, pasobra tin tin wors dushi, tin wors salu, tin wors esunnan italiano, pepperoni, dus e tin diferente, no? Anto tin chorizo tambe, esnan chikitonan. Argentino, si. Bon, ke menda. No, e wors dushi ta bon danki, Paulina. Masha danki. Ja, Ana ta bisa, en bes di tin un vatwasser, laba bo tayona na man. Dus, ja. Bon, tin ora, tin ora, want ora tin ora, laba nan na man ta bai mas pion. Pasobra bo por kue skinanan etcetera te kone bo sa, anto bo por keda duna sierto atencion na e tayo pa mester freg'é mas largo un kaminda ku pa mester por keda un vatwasser ta one size fits all. Wel, ami ta prefera mi vatwasser, anto rei mi ta bari kas baila salsa sniki pasa tur skina di kas ke basora ei. Tambe ta mas mihó. Oh, mane ke menda, anto tene en kuenta Rene, ku e awa ei ta friu tin ora. Ta pensá bo tin ku hasié na man tòg, pasobra bo pone awa kayente serka. Awel si, handbewegingen, si. Awel, bo ta hasi bo konan tambe, Ana. Pasobra mi mira bo sa hasi un propaganda di bela. Si. Bo ta ku e zeti, zeti bela, un tiki ku zeta di, e ta e ta kousa e ta stimulá e olfato. Ok, awor ta kiko bo ke, kiko bo ke hasi ke belanan ku bo man? Pasobra e hende di bela ta traha bela di masaje tambe. Interesante. Bo tin e piedranan kayente tambe. Ke me koe otro e piedra kayentenan di Belongo? Hot stone, hot stone. Sí. Sí. Aki nana Icha ta puntra dokter sa kiko ta fibromialgia. Fibromialgia? Fibromialgia ta ora ku bo ta haña un bepaalde moeheid etcetera ku waarschijnlijk nan no ta sigur di e oorzaak, dus un spierziekte e ta i probablemente mi ta sospecha ku e tin un virale achtergrond, dus ku tin algu un virus of algu ku ta okashoná e fibromialgia. Ok. Awo, René, papiando um, awe nochi over di hormonanan, no? Pa nos hende muhénan ku ban bisa ta drentando por ta un pre menopausa òf nan ta den menopausa, kiko nan por usa òf kiko kiko nan por bebe pa yuda krek op e hormonanan, e vrouwelijke hormonanan, anto den e kaso aki nos nos toromanzinganan. Nos tin, depende di ki fase bo ta den bo bida, so kada fase hormonanan ta kuestion di fase, bo tin den un puberteit ora e hormonanan ta kuminsá brota, groei etcetera, bo ta ripará verschil, muchanan ta krese, nan kurpa ta haña forma, no tanto di forma di hende muhé komo forma di hende hòmber etcetera, bo ta kuminsá haña kabei na kurpa etcetera, tur e tipikonan ei, despues bo ta bai den un fase di binti bai ariba, tambe bo ta haña un otro kambio atrobe, den mas o ménos 35, di 35 pa 41 tambe ta un fase atrobe, i esei ta eigenlijk bo bisa den cierto sentido bo mihó fase, nos ta bani 35 einan, nos ta einan tambe nos ta mira hopi deportista ta top, pasobra nan a yega nan máximo, pero na 41 bo ta haña e perimenopausa ku ta e fase pa drenta menopausa ku ta un fase tambe, nada di ber ku e síntomanan, ta un fase. di e kambio hormonal. Dus kada fase tin sierto otro kos ta hunga i depende a base di e tres hormonesnan ei, oestrogen, progesteron i testosteron, bo por determiná ki un hende tin ku usa. Por ehempel, un hende por ta si e testosteron ta abou e por usa ginseng, si e progesteron ta abou e ta usa wilde yam, Dioscorea villosa, si e ta e oestrogen ta abou bo ta usa dong quai. Dus bo tin diferente fase, diferente hormonesnan ku bo ta influensiá ku sierto yerba, nan ta yama e siensia ei bioidentical hormones, dus unda bo ta bai usa sierto yerba ku ta imitá e hormon. Pone por ehemplo, bo paña un simpel un simpel ko mane un simpel yerba mane chlorella i kelp, nan ta yuda aktivá e schildklier i dor di e schildklier bo ta aktivá henter e sistema. Bo tin tambe dong quai ku ta un yerba merikano ku e indiannan tabata usa. Ku ta yuda e stabilisá e oestrogen, por ehemplo, bo tin wilde yam ku ta traha riba e progesteron. Esei mi ta esun mas importante pasobra e progesteron ta e beschermende hormoon, e hormoon ku ta protehá, e ta protehá por ehemplo kontra karni na matris, tur tipo di desaroyonan etcetera di kiste ta esun e ta usa. Dus mas safe si bo no ke hasi un konsulta desnoods via telefòn òf via whatsapp, Sí. Mas safe ora e ta usa progesteron. Don wilde yam. Dioscorea villosa. Bo ta e kumpra na e shopnan ei. Esei ta esun ku ta hasi tambe e minste kwaad si bo ta usando e ku bo no tin mester di dje. Ok, ok. Ke men si bo shownan si bo san tin problemanan ku bo hormonenan ta op een laag pitje, laga nos bis'é asina, depende bo leeftijd, anto bo ta sinti bo ta drentando bo menopausa etcetera etcetera, Bo san por tuma tra un sita ku Roxanne, anto Roxanne no, ku René, mi ta mira Roxanne ta skibi un kos ei, mi ta menshoná Roxanne su nòmber. René, anto asina e ora ei bo por hasi bo konsulta via un video call, lógikamente e tin un kosto placha, pasobra yu ni awaseru ta kai por nada mas, dus nos tin ku nos tin ku respetá René su kennis riba e tereno aki un ta pa nada el a bay studia ke men nos tin ku dunele loke ta di Cesar duna Cesar ya ke men aki nan Asa bisa suku no tin mester di kaba su mes of suku no sa kaba su mes pero mi por bisa awor aki ku tur konfiansa i honestesidat mi ta kere riba e tereno di hormonen Ta un master tin esei tambe. Ja. Tin ku bisa esei pasobra ta tur dia santo dia tene mi ta bese e kos i mi a lubida un kos importante si. Okay. Cravings, cravings. E gana di kome sierto kos ku bo ta sinti tin ora ku bo tin ku kome un kos E no tin di aber ku bo suku a baha nesesariamente, pasobra e suku por baha, kòrda bon ku e suku baha tambe ta wòrdu influensiá dor di hormona, pero cravings ta hormona ku okashoná ku bo ta haña sierto cravings. P'esei semper bo bisa si bo tin bo menstruatie ainda bo tin ku wak den e ki periodo bo ta haña e cravingsnan, bo ta por ta ta proble un ku bo ta sinti ku bo sa ku bo ta bira ongesteld òf bo ta den bo periodo di Ovulatie, bo ta mira ku bo haña sierto craving. So ora bo ta na estado tambe ta haña sierto craving, bo ta haña gana di kome sierto kos. E craving no nesesariamente pa algu zoet, pasobra ta e craving por ta algu masha straño mes, ku konsiente ku ta tin nan ta haña craving pa augurk, ku ta un ko. Wanneer asina ku bo tin cravings, pensa semper ku tin hormonas influensiá einan. Asina ku bo tin tambe melasma, ku bo ta haña na e kara, e pigment ta bira mas skur sierto parti di e kara, tambe ta bo sistema hormonal. Dus no bai e ora ei nesesariamente bo usa ko pa blikia e kara etcetera, pero ta e hormonasnan ta un problema i ta p'esei tin ora e ta pasa i tin ora e ta keda, anto ora bo tin ku trat'é. Anto den e kaso di melasma por ehemplo e wilde yam ta un hopi bon, dus e Dioscorea villosa. Anto p'esei bo ta mira tambe sierto keho ta bini ora ku hende muhé a yega nan supuesto menopausa. Bo ta mira di repente sierto keho ta lanta, por ehempel, bisa bo tin tòg bo tin suku kaba, pero awor bo a drenta bo menopausa i bo suku ta bai haltu. Anto no tin nada ku ke bati ku bo batié kuné ku ta bah'é dirèkt. Ta bai mira despues tempu pasobra bo ta haña nan ta bai usa insulina, nan ta bai usa yen ku bo ta kumpra bo kurpo un tiki pasobra un dado momento bo no por sin nan mas, pero bo ta mira si bo tin pasenshi bo sa kon guia e proseso ei ku un dado momento e suku ta bolbe baha. Wak esei ta e benefisio di ora bo tin 40 aña ta traha, bo a mira hende bo a bisa ora nan ta tin 20 pero tambe mira ora nan ta tin 60, bo sa bo a mira henter e verloop di e kon e kehonan ta desaroyá. Pues esei ta e desbentahanan ku tin. Dus e craving, kòrda bon, craving sinti gana, asta si e hende hòmber tambe bo por haña cravings tin ora. Ok, ok. No, pero ok. Aki Nana Roxanne ta bisa e ta aan te raden pa tuma hormonenbehandeling. Tussen haakjes, píldora y zalf ora bo tin hormones desbalans. Pero ja, ta unda bo ta haña píldora di hormonen No, of bon, e, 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 eigenlijk, wak, het doel heiligt de middelen. Pa mi se por ta necesario ku bo tin ku usa un cierto hormoon, etcétera, pero en general bo ta haña ku bo ta brua e sistema mas pasobra bo ta vervang e hormoon, dus ku e kurpa mes lo produsí. So, dado momento e kurpa ta bai stòp di produsí, dus, pero e, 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 e ta un desbentaha. E ta yuda bo si den cierto manera, por ehempel, si bo no ke tin un cierto problema di menopausa ku tur e kone, bo por sigui bebe, tuma pil te ora bo hasi 50, 50, por ehempel, e ta mascará e sintomanan. Pero preferibel si bo por, si bo tin conocimiento, bo si tin acceso na un hende ku tin conocimiento, bo por bien usa bioidentical hormones, ku ta dus kosnan di naturalesa ku ta imitá cierto hormoon, pero e idea mas bien tòg ta pa trata e glándula, e klier ku tin ku produsí e cierto hormoon. Pasobra tin ora bo paña tambe ku no ta e hormoon necesariamente, pero por ta e receptor, pa mester ku bo tin un metal òf un kos ku ta stroba e hormoon di hègt aan. Por ta un hende por ta usando simplemente un kos manera ta bebe lechi di soya tur dia, e ta traha su su shake, su keme konan ku nos tur ta bendia e shake no, e detox konan ei, e e batidonan, e keme nan atrobe nan keme nan? Sí, batido, batido di fruta ku tur e kosnan ei tin di nan ta traele ku lechi. Keme nan por usa òf soya òf havermelk. No, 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 soya no. Pasobra soya ta imitá oestrogeen. Pasobra awo e kos ta, mira aki ta sali asina tantu informashon awendia pasobra poko dia atrobe mas leta diferente onderzoek te kansa ku nan ta bisa ku haver tambe ta bon ku misa kiko ku tòrna etsetera i tin kabe verdieping mes den e kos ei pasobra mester komprende dikon pasobra logikamente wanneer mi di bo tin bo common sense ku bo tin ku komprende eigenlijk kiko ta kiko. Ah si, smoothie. Smoothie. Mhm, mhm. Keda tambe so ta lubida pero pasa bo tambe. No, pasobra mi sa, e momento mi ta tin e tele, bo mes sa, ku mi por sa ku ta smoothie bo ta kimente. P'esei mi di ta batido, ho, ne? Awo kon bo ta traha batido? Ja, blender e toch? Ah, ok. Ah, ah, anto akinan Iche ta bisa, bo por usa amandelmelk òf kokosmelk. Ta mihó. Exactamente, Icha. Icha. Amandelmelk, kokosmelk, ta esun ku ta en bèrdat mas mihó. Sin suku, sin suku. Ku ke? Toch? Sin suku. Sin suku? No, ami ta bisa toch, traha bo smoothie-nan pero ku amandelmelk òf kokosmelk pero sin suku. Sí, buska algu ku ta yuda hasi zoet, manera por ta mango òf un tipo di koko ta yuda zoet e kon tiki, pasobra tin ora nos a kustumá ku e smak zoet ei. Amandel, dadel mi ke men, dadel. Dadel, eksaktamente. Pasobra e kokonan ta bisa stevia. Sí. Masha masha bon, pero mi gusta ku e karahe ei, pasobra ta keda ku nasmak. Mi tampoko, mi gusta. No. Por kuné. No, mi por kuné. Ta preferá, por ehemplo, bebe kòfi sin suku ku bebe kòfi ku stevia. Ja. Akinan Reino ta puntra ki yerba ta bon pa bo pulmonnan. Paso door di e hooikoorts bo ta produsí hopi slijm. Dus bo slijmvliesnan ta kibra tòg. Un yerba ku ta traha riba slijm di bo pulmonnan ta Pulmonaria officinalis. Si mi ta kòrda tin un kos ku ta Pulmonaria officinalis ta un mata ku ta laga e ta krom enton ta laga e flor kologá. Onde e ta keda un hang asina, dus esei ta un, i e nòmber ta indiká pulmonaria, pulmon, e ta traha riba longkruid den hulandes, longkruid. Mi no sa unda nan ta bendé, pero bo bo por kumpra chèk e koe riba Google wak ku bo ta hañ'é bou di ki nòmber etsetera popularmente. Esei ta un yerba spesifikamente ku ta traha riba e slijm etsetera. Slijm bo tin ku bai wak semper tambe den sierto produktonan ku bo ta usa, konan di lechi etsetera ku bo pone ku bo ta produsí mas slijm. I e slijmvliezen, bo tin hasi haber nesesariamente ku slijm, pero ta e vliesnan ku ta kore den e sistema limfátiko. Anto asina ku bo ta produsí e slijm ta pasobra tin un ontsteking òf tin algu ku ta sluimerend. Wanneer bo misa hopi bia bo ta haña e konan ku ta keda sluimer hopi ku nos no ta mira nan ta virussen. E virusnan ta hopi bia ta nan no ta manifestá den e forma pa bo distinguí ku ta nan, anto nan no ta reakshoná riba antibiotika. Ok, ok. Ok, René mi ta mira a keda un dies minuut mas. Dus nos ta yega. Ta purá bo tin, ta purá bo tin pa kore ku mami? No, no, mi no ke pa bo rabia ku mi, anto atrobe echami la kulpa. Anto pa mi tin ku bisa bo fue, fue sin querer queriendo. Dus mi di laga mi ta bisa bo. Shonan, si bosnan ke un konsulta ku René, den prinsipio dje programa bo por mira René su number di telefòn, anto asina bo por hasi bo sita via WhatsApp of video call, anto ya, hasi bo sita, wèliswaar e tin un kosteplaatje, dus anto mi kier a anunsiá esaki si shownan, otro siman ta e último programa di René pa e seizoen aki. Awel bosnan tin ku laga mi sa si bosnan ke mira e kara aki di René pa e nieuwe seizoen sèptèmber. Si nos si si bosnan ke sigui mira René bou di e plataforma di Pika Pika, si bosnan ta haña ta great, interesante, informativo, edukativo, Laga nos sa, anto pa mi sa, ta kiko kiko mi tin ku hasi ku René Hinkele den un kadou papier ku su streki grandi, anto ya, ku tur e kurasonnan ke el a haña semper, bo sa laga mi sa e ora ei. Icha ta bisa Dòkter René tabata van plan pa bin Hulanda. Aha! Icha, bo a dal e martin riba e klabu. Icha ta biba na unda? Na Rotterdam? No, Den Haag. Ah, ta serka. Sí. Sí, no, mi tin e plan ei te ainda pa pone un fecha pa wak ki dia mi por bai Hulanda. Sí, pasobra un bes ki ta bini vakansi, anto tur hende ta bai ku vakansi. Anto ora tur hende bin fe vakansi, tur hende ta blow ashi. Oh ya. E ta, ta manera mi a bisa tòg si, ora ku bo salú ta okey, bo tin hende problema, miles di problema. Ana, Ana bisa mesora, sigur sigur Dòkter René mester tei. Klaro, nos ke sigui mira René. Eso. Bo tin dos di nan. Ban pa bai, shownan. Ban pa bai. Oh, mi sa ku falta un mas ku lo vota pa mi. Awel si, so nan ta bisa tres ta perfekshon. Falta un mas si. Ai, Falta un mas. Roxani, no su cara so, pero nos ke sa mas di su kennis. Oh, Roxani, you stop. Puntr'é kua kennis. Awel, Roxanne, bo tende? René di kua kennis, riba kua gebied. Ban pa bai. René, no, no busca mi. So, mi tin, mi tin mi contestanan boy mi lenga. Sa, sa maar bo tin kennis specifiek bij wijze van hormonaal gebied, maar misschien ook kennis, kennis specifiekamente over spijsvertering of problemen emocional. Ok, Reino di e programa ta educativo, ke men tambe bo mira ya baña kuater. Ba ba ki ba ba kibra e tres di perfeccion. Bo ne ke men ah Roxanne di geheim. Ok, ok. Icha, Icha bo yarimentu. Re Reino di pa mi Rene por keda. Ok. Doran a bisa, Doran hari. No, ke men e ta, e ta duidelijk, dus René, bo tin be prepará pa nieuwe seizoen, ku esei ta bai ta september fecha lo bo tende ki dia. Anto pa nos kuminsá ku e nieuwe seizoen atrobe, anto asina Otro siman bo ta na Aruba of no? Mi ker añadi algo, si bo ker aprobecha of si bo kier bo por hacié pa e hendenan dus duna ok no solamente si nan kier pa mi keda pero eventueel nan por duna tambe verbeterpunten, dus cosnan cu nan kier pa nos cambia y tambe e tema particular ki tema especificamente lo nan kier pa wordo tratá, etcétera. Correcto. Mane bia pasá ku scale clear, ku maagverkleining, ku tur eseinan. Correcto. Um, Nair di, ami no ta bisa nada. Ata ki esei ta net riba su voto mi ta sinta warda. Oh, you, Nair, ba mira, ba decepcioná Dr. René. Esto Oh, bo. Mira, tu triste aki. Rosalia, Rosalia di dokter ta welkom. Manuela Ferreira, dokter René ta un bon dokter. Ey! Complimento! Bo mira? Bo mira? Reino ta bisa pero corda cu René mester gosta di su pensioen. Ey, mira aki, René ta, Reino, René ta goza di su pensioen sigur sigur, pasobra ku tur e kurasonnan ku e ta haña tijdens programa, no? Mira aki, e ta drumi felis, ku un smile van hier tot Tokio. René, mi kier sa, mi kier sa no, no tur entrevista, no, nunka bo hari tanto asina aki. Ja, nan tin dicho na Hulandes, maar nan bisa mi ta bon den dichos, nan gezegdes, dat bisa breek me de bek niet open. Awel sí, awel sí, ke men ja, solamente e dos, e dos bia, e dos programa, de laatste programa nan aki, mi mi tende nada na spañó. Mhm. E romance di, di spañol, español a kaba, of española. Ta kua romance awor yu? No, mi sa no, ta tira ma tira un ansiwe wak. Pasobra si no bin ku española ku koloi mespel ku kiko ku torno ta yen ku no sa papia. Awel si, a, a, Ana ta hari ketu bai, ketu bai. No, ki mene Ai. Sowieso, um, si René tin un fecha pa bini Hulanda, lo mi um, laga um, tur hende sa, lo mi ponele uh, riba Pika Pika wall anto of bou di mi wall Rita da Silva, anto tambe René lo ponele tambe riba su um, wall, pasobra despues di otro siman René tin ku bai un spoedcursus, pasobra ainda René no tin TikTok, René ta kana poko achter. Dus ku e social life, dus nos tin ku ban yud'é un tiki pa hink'é den un bachi nobo pa e sigui bai. So si no nos ta mira René ta kana ku garoti. Sí, mi ta bin Hulanda tambe pa tin kalke hende ku por siña mi ChatGPT ku tur e tipikonan ei. Nos por bechá e cursus. Awel sí, ke men mira Rosalia ta hari. Dus ya, pa bo mira nos ta keda mientras tin bida nos ta keda siña René. Yes. De, dus esei, esei semper ta un uitdaging ke men ami semper ta bisa bida nunca ta saai. No, cos di siña tin semper en berdad y e parti di e social media ta creciendo asina rapido, tanto cos cu ta bien seca. Si bo wak e ChatGPT meta cuanto co parece que con hoy-en-dia. Nair di entre otro, entre otro. Entre otro ke? Yo no sé, yo no sé bo, dígamelo cantando. Ana di tik tik tik, tok tok tok. Men sí, ke men tur eseinan René tin ku bai verdiep su mes. Dus ta otro kos bèrdat Reino, pero ya, ku bon boluntat bo ta yega. Bo ta yega, ta Así es. kier. Yes. Poko manera ke men ta, René, otro siman bo no ta na Aruba ainda ke men ta gewoon tin programa. Otro siman, sí, otro siman tin programa normal, sí. Sí, ta 26, 26 di mei, un cosa Sí, así. sí, sí, sí. Ok. Correcto. Na Aruba. Ok, dus yo re esei ta bira e último programa pa e seizoen aki. Anto, shonnan, si bosnan ke pa René toka tema riba X kos, malesa of órgano di nos kurpa dushi ku nos tin ku stima anto balorá, laga nos, laga mi sa of laga René sa, anto pa asina e ora ei nos ta prepará pa nos bini ku un programa manera henter e seizoen aki René a malkriá nos i interkambiá ku nos. Ok. Bueno, Shona, mi ta spera ku haya bastante voto i rekomendashon. Vaya, sufisiente, ke men bon por bai nun kaminda, bon por skit. Pensa bai Hulanda anto pa nan vota pa mi, pa mi haña mi den Tweede Kamer e ora ei. E tuchei. Awel si, Icha di graag tema riba blaasontsteking next time. A skibie. Ok. Dus Icha, René, nos dushi René ta bay complacé bo cu e tema di blaasontsteking. Lief, toch? Ey, mi ta mira yen corazon ta bay bien aquí dariba. Ma ok. Ok. René, mi sa si bo kier a bisa nos hendenan, televidentesnan, tur hendenan cu bo a haña corazon cerca dje. Ah, Melva. Melva mi amor, bonochi. Melva tambe ta ta un dje hendenan cu ayer anochi a goza e programa di djayer anochi. Rita Vragia, peesontsteking door di kiko ta bin? Bo nota nan e blaasontsteking, peesontsteking, tur dos ta ontsteking pa otro siman bin bek riba nan awor. Ok. Ke me Melva, tiki pasenshi otro siman nos ta ban habri fo riba e e peesontsteking aki. Anto kon pa alivi'é i kiko pa hasi kuné. Ya? Ah, Doran tambe a bisa tema di inflamashon di kura, kur'é tambe si por. Ke men. Di orea? Inflamashon. Sí, tambe ta ontsteking, no? Un forma. So tin diferente tipo di ontsteking y hopi bia bo ta haña cierto remedi ta worde usa pa ontsteking, ma mester remedinan manera e NSAIDs nan, Voltaren, Diclofenac, etcetera. Nan no ta pijnstiller so, pero nan ta un COX-remmer tambe, e ta rem un sorto di enzym cu ta ocasiona ontsteking. Ja, aki nan Melva di, ai no, mi tin hopi dolor, dokter. E tin su peesontsteking. E tin hopi doló aktualmente. Bon, mi ta supone ke ta usando algo kaba etcetera pa e ontsteking, e pees, ya. E ta depende unda ta, si e tin ku kana of si nan a depende ke a pasa ke ke pees etcetera. Urinezuur tambe pon un ròl grandi aden. Ah, ya. Pa, pero otro siman mi ta bin, mi ta bin riba dje etcetera pasobra. Tin nog altijd bo tin bo huisarts ku bo suppose bai pa deal ku e ontsteking, toch? Ja, ja. Ja, pero tin, bo sa, mi ta ripará ku nos hendenan, anto mi ta bisa ta danki Dios pasobra bo sa nan a kuminsá bira konsiente ku nos tin ku bai riba nos kosnan natural, pasobra yerbanan t'ei ta pa algu Papa Dios a pone nan. Dus nos tin ku bai na nos roots terug. Pasobra e ko kímikonan ei Nan ta hasi mas daño ku nada. Ta koi flohera a pone, anto brainwash bo ku bo a bai botika. Ja. Nos ta wòrdu kontinuamente gebrainwashed, yu. Nos no sa mes mas ku nos ta wòrdu gebrainwashed. Awel, si. Ke men Melva, Wak, ontsteking por ta un kwestie hormonal tambe, no? Even een schot voor de boeg. So hasta nos no papia riba dje awor aki, pero progesteron, esun ku a menshoná ku e por bebe ta e wilde yam tambe ta yuda ku ontsteking, e ta baha ontsteking etcetera. Pasobra ta hormonen ta speel un ròl serka alergie, serka ontsteking, tur e tipo di konan ei. Ok, Melva kita di Aruba, René. Ok, e di, ok, ok, dolor di lomba, brasa, dede. Danki, René. Ok, placer. Melva, kalke kos, app René, anto wak e ora ei ki akuerdo bosan por drenta ku otro. Ja. Oké? Icha, dokternan no ta bisa bo tur kos pa bo kura kompleto. Bo ta keda kumpra remedi. Korekto. Esei sí. Sigur sigur. Paulina, Tanchi Rita, mhm. Nos ta ban sera pasobra René tin un otro afspraak. Dus e mester ta op tijd na su volgende afspraak. Juist. René, number unda pa haña bo? No, su mama hañ'é kaba, Melva. Me, unda pa traha un sita, number di telefòn, bisa mi den purá, René, enton mi ta not'é. 678. 678. 0037. 0037. Esei ta na Kòrsou. Un number, pero pa bai, unda mi bai number ta bai. Awo ama di Aruba bon tin? Sí, pero mi sa sa mi cabeza awor aki, pero esun di Aruba ta 561. Para mi, 561. 6706. 6706. Ok. Dus ora ku e net nummer ta kambia, Aruba ta 00297. Sí. Kòrsou ta 5999. Mhm, mhm. Ja, Bito, net jammer ku bèrdat bo bo drenta laat, pero otro siman atrobe nos stay. Anto, um, um, ja, si bo tin bo pregunta, warda bo preguntanan pa otro siman. Anto e ora ei nos ta uh, papia riba e um, tópiko. Otro siman nos ta bai papia di blaasontsteking. Anto kiko mas, René? Peesontsteking. Peesontsteking. Sí, eseinan nos ta ban papia otro siman ku Dios ke. Bon, anto esaki ta number di telefòn di Kòrsou. Yes. Oh. Is goed. René, masha danki un bia mas. Un felis anochi. Danki pa bo tempu. Nos a apresiá. Ma hari, ma train mi igra atrobe. Un tiki mas atrobe. Mi ta spera ke tin minder fèt. Ey, ate, ate, Melva, Melva, mi ta goza bo, bo ta bai straight to the point. Melva ta puntra, e dokter ta kasá? Ha, ha, ha. E di yu, e di ta un bia el hasi e gracia y nunca mas. E di mane Pader Brenneker di, casa bo ke casa ta kabarolo bo come. Mi ta contesta pa bo. Ana, Ana, eh, Rita y team y Dr. Martina, bon siman. Um, Icha, danki Rita, danki dokter. Eh, eh, Duran, danki pa e info. Yes. Dus, Un placer. Uh, keda pendiente otro siman atrobe djaluna nochi mitar i ocho nos tin um, atrobe uh, René Martina ku um, su delaster programa pa e seizoen aki. Anto ja, dje despues despues uh, pa september ku Dios su poder nos kuminsá ku un nieuwe seizoen fris en fruitig ku temanan informativo, edukativo sin tabú. Ja, dus Melva di ha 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 ta chansa. Ja ja, mira aki, boshi kurason atrobe, yu dejarme. René, ami tambe ta manda bo un kurason te na Kòrsou aya. Eso. Anto tur kos bon, anto kòrda shonnan, kada kos ku bo hasi, hasié di kurason. Korekto. Anto dat komt helemaal goed. Ja. Bueno, dus uh, um, un bia mas, laga nos bisa de otro siman ku Dios Dios quiere. quiere. Eso. Bon, danki. Ayo. Doei. Saludos, ami ta Rene Martina ku 40 aña di eksperensia. Awor aki tur djaluna den un sita ku bo salú, kaminda mi lo bai splika bo kiko ta kome i bebe loke ta bo salú, kiko bo mes por hasi pa kuida bo salú pa evitá malesa. Pasobra kere mi, despues di 40 aña nos tur Ta haña nos ku e ta yega bin bati na bo porta. Anto bo mester sa kon kuida bo mes. Tur djaluna, mitar di ocho. Shownan, te otro siman ku Dios ke. Bo, bon siman duya.